langsung nyekrim. Udah bukan Gilgas Krim lagi nih guys namanya, tapi Gilpis Krim kalau kata fansnya, atau Gilga Happy Scream. Padahal sudah disindir sana sini kayak Nopek dengan parodinya. Pak Ndul. Wayahe maten Loki. Oh aku juga ngomong caca lho. Gue tanggung jawab. Bisa. Bahkan Bimo Pikipik pun angkat suara. Tato tapi koboi dangdut. Waduh. Ini Gilgas Krim. Soalnya katanya begitu. Gue gak tahu soalnya. Gue baru kemarin lihat nongol di Explore gue. Oh Gilga tuh maksudnya dia penyanyi dangdut. Terus dia bisa scream gitu. Bukannya tobat, Happy Asmara justru ikutan latihan scream seperti Gilga. Suaramu hilang kon matuk lo yo. Oke. Sumpah yo. Dari viralnya bojoku Gilga scream. Suaraku paling api ya, Bu. Enggak, dari viral itu. Aku ki belajar nyekrim supaya aku ngerti. Supaya aku iso mlebu duet karo Metrim. Aku main ditonyo lah aku sun nyekrim. Tapi ke anu tuh, Bu. Walaupun apa ini, cok?